kuulate veebiraadiot lihtsalt ja keerutamata. Tere taas, kallid veebiraadio kuulajad! Saates osalevad eesti.com toimetaja Mihkel Johannes Paimla. Tere kõigile! ERE programmi töörühma liige Kertu Luisk. Tervitused! Ning vabamõtleja Timo Kalaus, alias Silver Ronk. Ja tere, rahu kõigile! Saadet juhin mina, Maarjo Marippu, tuntud sisulooja ja suunamudijana konservatiivne mõtiskleja. Selles saates ei esinda me partei seisukohti, vaid avaldame oma isiklikke mõtteid. Alustame 20. juubeli saatega. Nädalaga olen mõned mõtted kirja pannud, mille ma nüüd teieni toon ja siin saates läbi arutame. Eestlaslik jonn jääda ellu. Eestlased on läbi sajandite võidelnud võõrvõimu ja kultuuridega. Ajaloos on olnud aegu, kus rahvaarv on Eestis langenud 40 000-ni, kuid endiselt oleme me rahvana alles. Ka hetkel on maailmas olukord, kus erinevad maailma korra kehtestajad limpsavad Eesti ja eestlaste suhtes keelt. Kas eestlane on kumbrohi, kes ei hävine, või milline olukord võib saada eestlastele lõplikult saatuslikuks? Kuidas kommenteerite? Ja ma ei tea, alustame Kertust. Ja aitäh. See teema on selles mõttes hästi põnev tänases kontekstis, kus me, meie meediaruum sellest palju ei räägi, ma olen aru saanud, aga näiteks, mis toimub Akapulkos, kus võib lihtsalt keegi selline organisatsioon võtta ette Eesti jagu rahvast ja asuda hävitama. See peaks meie tunde, meis ka tekitama sellise lootusetuse tunde ju, et pinguta palju tahad, mõtle mida tahad, räägi mida tahad, aga vaata, keegi võib tulla ja lihtsalt ära kaotada su elamise, inimesed su ümber, kui sõda ei tehta, tehakse siuke seda pidi sõda. Ma kuulesin, Steven Alber rääkis päris hästi, kuidas üks sel teemal spetsialist kirjeldas ära, kuidas see on võimatu, et selline asi sai aset leida loomulikul teel. Kõik see ebaloogilisus, ebaloomulikus oli ilusti lahti seletatud ja selle pinnalt peaks ju mõtlema, et nii, aga vaata, nüüd need pahalased, neil on juba nii osavad võtted, et nüüd siin anna alla, oled umbrohi või oled ilus lilleke, kultuurtaim, mis iganes, anna alla. Aga vaata, see eestlase selline, mulle tundub, et see on natuke ka selline hasart elada, et üks kõik, mis on, ma ikka proovin, mingi siuke nagu sitkus meis on, ma tunnen, kuidagi nagu me soontes voolab selline alalhoidlikus soov elada ja ma isegi ei tea, mille pindalt see tuleb, sest me just kui ei ela ju mingis üli heas keskkonnas, kui me hakkame võrdlema ennast riikidega, kus on päriselt, kuidas ma ütlen, et ei ole näiteks sellist kotti, mida teeb meie tänane valitsus, et on kuidagi inimväärsem see elu ja kuidagi harmoonilisem ja kas või ilm on soojem ja toredam ja ei pea 4 aasta aja vaheldumist siis muudkui taluma ja kohanema, aga ikka meis on mingi soov elada ja ma arvan, et see tuleb selle baasiks on kontaktis endaga ja kontaktis endaga just läbi looduse ja ma arvan, et see sama aastaegade vaheldumine, mida ma mainisin, toob ka meid alati loodusele nagu lähemale, sest me peame kogu aeg siis kohanema, jälgima neid märke, kohandama oma eluviise vastavalt sellele ja ma arvan, et see kontakt loodusega on ka see, mis meid hoiab selles püsimises. Ja kuni meil on see kontakt, see nii kaua me püsime, nii kui tulevad 15 minuti linnad ja betoneerumine, ot sealt maalt alates võivad minna asjad lootusetuks, aga täna veel me ei ole selles kohas ja on lihtsalt need momentid, millest tasub siis heas mõttes kinni hoida, et me püsiks. Ja loodus on minu jaoks üks nagu number üks märksõna, ma sissejuhatuseks sellega lõpun, annan sõna edasi Timole. Jaa, tere, aitäh, jah. Ei me sure välja, jah. Ma arvan, mis ma arvan, ma tean, et me ei sure välja. Ei ole siia maali meist jagu saadud ja küll me säilime, aga ega ta lihtne lugu ei ole. Et võibolla kui mõelda selle peale, mis seda kõike ise loomustab, mis meid nüüd tänase päevane viinud on, siis see on ametnike omavali, poliitikute omakasu ja siis rahvaleigus kõige selle suhtes. Et see on see, mis meid on tänase, ütleme, selle olukorrani viinud. Ja ega see minevikus teistmoodi ei olnud.
muidugi ma soovitaks nagu võib-olla sellest lõputust alast ka lahti saada, kuigi noh, eks ma ise alan ka, et mis ma siin pean pattu tunnistama, et ise alan ka, aga see lõputu ala, et oi jumal, näed, et 700 aastat orja aega ja küll peksis meid rootslane, sakslane või jumal teab kes, et noh, mis seal siis ikka on ja et täna me oleme elus rahvana ja küsiks, et kas oleme jäänud, et jääda. Täna vaadata neid märke, kuhu suunas või kuhu poole me liigume, et siis noh, kerge kahtlus tekib, aga siin mingit sellist head lahendust välja pakkuda, et seda tulevikku luua, ütleme, paremaks, kui ta täna on, noh, ütleme niimoodi käigu pealt ei oska, et noh, kes ootab siin Kristuse tagasi tulekud, kes ootab, et EKRE või IRL või kesk saaks valitsusse, ja et noh, kus kellegil need asjad on, aga jumala eest kordagi ei mõtle selle peale, et mis on minu roll kogu selles mängus, et kas minu roll on ainult siis see, et noh, nädalavahetusel pidutseda, suvel puhata, nagu nii öelda see hapukurgi hooaeg, aga ega vaenlane ei maga, tema tegutseb kogu aeg, 24-7, et noh, see nüüd ei tähenda seda, et sa peaksid kogu aeg nüüd ärgas olema ja tegutsema, aga ütleme niimoodi, et ega siin väga magada ei ole, kui mõelda selle peale, et meid on ootamas see kuradima WHO leping, millest nüüd siis on meediakanalid hakkanud rääkima ja mis meediakanalid ma silmas pean, on Objektiiv, Uusi Uudised. Ma ei tea, kas nendel on aega selleks olnud, et seda kajastada, ei ole seal lehel käinud. Telegram on sellest rääkinud, Vanglaplaneet, Eesti Eest leht on sellest seda kajastanud. Et see on ikka päris hull asi küll, noh, kui see asi nüüd vastu võetakse, see WHO leping või ära kinnitatakse. Ja ega selleni väga palju aega meil ei ole, et ennast nii öelda päästa. Ja tore on tegeleda küll, ütleme sellise, ma ei alvusta seda, aga ma ikkagi toon selle välja, et noh, räägime loomaseksist või pagulastest või jumal teab millest iibe parandamisest, aga kõigele sellele tõmbab varsti kriipsu peale see sama WHO leping, et kui me lihtsalt kaotame läbi selle kogu oma vabaduse. Ja noh, lõpetuseks võib-olla võidab lõpetuseks, no, siia sisse juhatuse lõpetuseks, et kunagi oli Viljandis selline punkt, bänd nimega Ema Anna Padruneid. Et ausalt öeldes kogu seda mängu jälgides, siis no, pea läheb lõhki ümbritsevast hullusest. Et, aga, ma annan siis edasi sõna Mihklile. Suur tänu sulle. Et, ma jätkaks kõigepealt selle WHO teemaga. Et sellest on juba räägitud, no, nii-öelda väga vähe räägiti 2020, kui Jüri Ratas meid maha müüs oktoobri alguse poole koos Tanel Kiigega. Siis oli veel Keskerakonna Isama ja EKRE valitsus. Läks umbes 3 kuud mööda ja valitsus kukutati. Ja ka leping jäi üldiselt edasi kestma. Ja aasta hiljem sisuselt Eesti Vabariigi sünnipäeva paiku Euroopa Liidu asjade komisjon otsustas enamus häältega, et Eesti õigused WHO küsimustes tuleb delegeerida Euroopa komisjonile. Nii et tegelikult me sisuselt oleme juba oma õigused täie raua kära annud ja riigu täiskogu pole seda küsimust isegi arutanud, rääkinud, ma ei tea, mis kõigest muust. Aga tõsi on jah, et kui 1. detsembris 2023, nüüd ei ole kindel, kas Eesti seda üldse tahabki teha, aga mõni teine riik, et kui ta tahab keelduda sellest ratifitseerimisest, siis selle ajani on meil võimalus öelda selge ei. Aga jah, et kui neid riike, kes ei ole sellega nõus, võidaks hakata alates maist 24 suurestama, noh, saab näha. Aga need, kes on sellega automaatselt nõus, nende suhtes, noh, siis enam pole muud, kui et tuleb hoida piip ja prillid, et selles keerides vastu pidada. Aga eestlus ja üldse selle eestlaste juurde tulles, et eks ajad on keerulised, seda vast siin ei eita keegi, kuid kõige selle keskel tuleb endale selleks teha, et mis saab meist kui rahvusest edasi, et kas me suudame vastu pidada ka sellele survelainele, mis siin nüüd lähemal ajal kaasartusele WHO lepingu ees seismas on. Me räägime siin ka kaudu seonduvalt sellest, et inimesed lasid jõunast no, vähemalt 60% kui mitte rohkem vaktsineerida selle surmava taudi vastu ja nüüd lõviosa neist on tänaseks surnud, aga kui 5G ei vannakse käima, mida tahetakse jõustada 2025 sügiseks ja see eeskätt puudutab Tallinnat, Tartut ja Pärnut, jälle see 5 minuti temaatika, siis on oodata, et need, kes on süstitud, et nende tervis läheb sellest ainult palju raskemaks, et oleme sellest ausel, et see komponentide jada, mida
Pfizeri ja Moderna nende kaudu süstiti, see mingi aja jooksul mõjub inimestele totaalselt laastavalt. Aga lohutseks ma tahaksin öelda, et need eestlased, kes on seda pettust vähemalt 2-3 aastat näinud ja ei ole raskuda süstida, siis küll me kuidagi ühel päeval jõuame ka kas või isiklikul tasandil ja ükskõik kuidas jõuame positiivse lahenduseni, et me saavutaksime ikkagi selle, et meie vähemalt jääme kuidagi selles hulluses keskmisest. Olgem ausad, ükski kurjus ei saa ju ikkagi lõpatud kesta, et see lõpuks hävitab ennast ise. Aga siin kohal ma annaks kommentaariks sõna Maarjale. Jaa, selles suhtes, et mina näen seda protsessi niimoodi, et eestlasi lõhustatakse ära sellega, et võõrad rahvused segatakse meile siia ja on muudetud nii-öelda ka keskkond Eestis mitte inimsõbralikuks. Ja kuna meil enam raudset eesriiet ees ei ole ja kõigil inimestel on vaba voli otsida omal parem koht elamiseks kui on Eesti, siis me lihtsalt lähme laiali ja jätame oma kodumaa nii-öelda maha ja lähme laia maailma. Ja see ongi, see minu meelest see võib saadagi Eestile täiesti saatuslikuks, Eesti rahvale, ehk siis Eesti see maapind ju ei kao kuhugi, lihtsalt eestlased lõhustuvad ära ja seal maa peal elavad siis mingi kulti-multi. Et ainuke asi, kuidas seda päästa, olekski see elukeskkond taastada inimväärseks ja elamiskõlbulikuks. Aga paraku praegune valitsus seda lõhub ja lõhestab ja ta teeb kõike selleks, et globalistlik agenda suudaks meie rahvusriigi täielikult ära hävitada. Ja Kertu. Sellises jumalikult plaanis ma näen, et see sama Acapulco asi, mida ma ennast mainisin, kui paljud eestlased mingi hetk põgenesid kõigi nende COVID-teemade ja asjade tõttu kuskile ära, lähme ära, seal on parem kui siin, lähme ära, seal on see ja see parem ja sinna ei ulatu need kombitsed. Lõpuks ulatuvad igale poole see konverents, kus ma Rootsis käisin see kolmepäevane, kus olid siis üle maailma need meiesugused ärganud, aga ikka nagu diplomeeritud ja spetsialistid olidki mingi mitmekordsete kõrgharidustega doktorid ja nii edasi. Nemad rääkisid ja nad rääkisid niimoodi, et noh, kui mina räägin nende juttu edasi, öeldakse, aha, mingi suvaline koduperenaine, aga vaata, nemad rääkisid seda sama juttu, mida mina räägin. Ja kuidas nad kirjeldasid, et kõik on seotud, mitte ükski riik ei jää sellest mõjutamata, mitte ükski, mine või kuskile igi keltsa keskele, nad jõuavad sinna ka, kui sinna peaks tekkima kogum inimesi, kes on nii-öelda süsteemile ohtlikud. Ja minule andis see nii tugeva sõnumi, et põgenemine pole lahendus. Ma tegin Eesti Eest lehele selle kohta ühe artikli ka. Põgenemine ei ole lahendus, see on toimuva sõnum. Et me peame looma selles kohas, kus me hetkel oleme, kus asuvad meie juured. Õnne ei ole kuskil mujal, muru ei ole rohelisem mujal, muru on rohelisem seal, kus seda kastetakse. Ja meie asi ongi keskenduda sellele, et kuidas meie seda tänast olukorda nendes tingimustes, mida me loome, jah, ei ole lihtne, aga ma arvan, et sellises suures plaanis on ka õppetund see, et tegelikult me oleme väga palju tugevamad, kui me seni oleme arvanud, sest me oleme olnud nii-öelda nupukesed sellel mängulaual, aga võib-olla see laud on täitsa nagu meie enda teha, milline see mäng välja näeb, milline on lõpplahend ja nii edasi. Ja seoses selle WHO leppega siis mu teises vabaduse hääle saates Nõmme raadios ma rääkisin sellest ja päris detailselt saade keskenduski sellele, et mis on need väljavaated. Ja tol hetkel inimesed vist ei saanud nagu aru, et see midagi päris oleks, sest üks saate jälgija veel kirjutas, et võiks sel teemal rääkida. Mina mõtlen, et terve saade oli sel teemal, et mida nagu inimesed siis sealt välja kuulsid või lugesid, lihtsalt häält kuulasid, siis aga infos ei süvenenud või igatahes need väljavaated on päris kehvad. Ja täpselt see sama mõte, et meile räägitakse mingitest probleemidest, vaata see on probleem, see on probleem, lahendame, lahendame, lahendame ja siis tuleb see WHO kupatus, mis lihtsalt kõik potist alla. Et viha vaenukõne seadust, see tuleb veto peale, seda ei tohi tulla. WHO leppe, see leppe muudatusega, seal on sees, et nii kui sa ei kaaguta kaasa nende laulu, siis sa, siin su profiil pannakse paika, nii tema on nüüd selle vastane, samamoodi karistused, rahatrahvid, kinnipanekud ja nii edasi. Et see on hästi peen mäng ja hästi palju on siin ka must kunsti. Ehk siis
jälgi seda ja teisel ajal see teine käsi paneb sulle vastu kukalt , noh , täpselt see , selline on see tänane päev . ehk siis , kui me mõtleme , et me oleme maru targad , kas või alternatiivmeediat vaadates , need , kes on siis hästi teadlikud toimuvast , me muudkui räägime , et see on halb , too on halb , aga samal ajal , noh , mina hakkasin mõtlema , et see on ka jälle mingi lõks natuke , sest kui palju ma näen nende seas , kes meile seda nii-öelda tõest infot annavad , kõik nad on kaaperdatud , et nad ei liigu nagu selles sellises puhtas hingeühenduses , mingi tumedus liigub läbi nende , seetõttu on ka mõned sellised meiesuguse info jagajad , kelle puhul ma ei saa vaadata neid videoid , mul hakkab halb . ja kui ma olen jaganud neid näiteid , siis on inimesi , kes on täitsa lõpp , neil sama tunne , kusjuures need isikud isegi kattuvad , kelle puhul neil tekib see halb tunne . ehk siis ka need , kes räägivad meil asjadest nii , nagu nad on , paljastavad neid globalistide asju , teenivad ka seda tumedust mõned , mis tähendab seda , et see vastus asub kuskil mujal kõrgemal sellest informatsioonist ja meil tuleb teadvustada , aga sealt edasi on veel mingi koht ja mina arvan , et see on seesama koht , kus me vaatamegi suurt pilti just selles plaanis , et aga kuidas sellest nagu üle olla , kuidas selle infoga nüüd teha midagi nii suurt , et me kavaldame kõik üle selle hirmutamise nii-öelda pimeduse poolt , kui ka selle hirmutamise , mis tuleb läbi selle asjade teadvustamise . oi-oi , nii kole väljavaade , oi-oi , neil on haar , oi-oi , nad võivad siia sõda teha ja nii edasi . ma ju teadvustan seda , seesama NATO baas , kui neile tuleb käsk , lavastage siin sõda , laipu on vaja ja nii edasi , kui neil ei ole näitlejaid võtta , hää küll , siis teeme inimestest need laibad ja nii edasi . see ei ole mitte midagi uut , see kõik on ju ajaloos juba olnud . ja kuna asjad ajaloos , me ju näeme , kuidas korduvad , kui siin Covidi aegu öeldi , et mida sa räägid , Kertu , sa ei ole arst , usalda arste , noh , Mengele oli ka arst , aga tänu sellele , et me ajaloos suudame mingeid seoseid ikkagi luua , siis noh , ilmselgelt selle jutuga , et lähme sinna hoonesse , ma ei tea , et seal on ühissaun , tegelikult on gaasikamber , noh , inimesed ei läheks , vaataks kuradi kahtlane , nagu meenutab veits mingit Auschwitzi teemat , siis ongi vaja uusi ja peenemaid võtteid ja kuna meiesuguseid ei lähe selle peavooluvalega enam kaasa , siis minnaksegi juba peenemat teed pidi ka meie peale ja siis ongi mingid hetked , mida nii-öelda need vaimsed ja ärganumad inimesed räägivad , mina näen , et on päris suured lõksud ja ma ei ole siiani kordagi veel eksinud . kas või see , kui meil Eestisse imporditi see mingi tantravärk ja kuidas kõik vaimsed inimesed rääkisid , et see on nii teema ja sellega vabanemine ja manifesteerimine ja kõik , mis sellega siis tuli , siis nagu lambakari kõik jooksid . Ja mina vaatan , kuradi tume värk on . Sellega kalastatakse inimesed ära , konksutatakse nagu nii sügaval tasandil inimesed ära ja olidki järjest , inimesed läksid katki ja katkisi inimesi on nii lihtne juhtida . ehk siis , mis iganes nii-öelda väljas me liigume , on see peavool või alternatiiv , meil peavad kogu aeg tunded püsti olema , et ei saa lõpuni mitte kedagi usaldada . niisamuti ei saa usaldada ka neid , kes tänasel päeval räägivad õiget juttu ja kellega on see õige tunne , sest nii kui inimesed lähevad sellesse mingisse , kuidas ma ütlen , võivad ka minna teelt eksida , aga kui nende taga on juba hunnik inimesi , kes nii usaldavad ja nii lojaalselt püsivad kannul , kõik see kari läheb ka nagu nii-öelda tühja või nagu valele teele . ja sellepärast ma näen ka seda indiviidi tasandit kõige olulisema võtmena üldse , kui igaüks indiviidina keskendub enda iseseisvusele , enda tugevusele . meid ei saa nii suure massina allutada , meid ei saa panna mingi vilepilli järel siis kõndima lihtsalt sellepärast , et me oleme saavutanud usaldusliku sideme , meid on ära konksutatud kellegi inimese külge , kes siis võib-olla ära kaaperdatakse ja meid koos temaga . et see on nagu minu selline üks läbivamaid sõnumeid üldse , see iseenda tugevuse leidmine ja ma arvan , et kui iga eestlane on tugev , siis meil ongi võimalus ellu jääda . ja kuidas siin mingi mu saate peale üks meesterahvas kirjutas , et jah , Kertu , sa räägid , et sina ja su lapsed , aga Eestimaa preambul , täpselt niimoodi , et tunne ennast nüüd süüdi , sest sa oled nii isekas ja ma ütlesin , et aga kui igaüks keskenduks iseendale ja oma lastele , Eestimaa oleks päästetud ju , väga lihtne ja siis tuli sealt , ei , mina ei saa sellepärast ja sellepärast , aga miks mina peaks päästma tervet Eestit ? kui meil igalühel eestlastest , meil igalühel on see vastutus , see ülesanne elada , anda elu edasi . mina küll ei oota , et keegi teine midagi ära teeks või et valitsusest , et kui valitsus vahetub ja tuleb mingi teine erakond ja teine võim , et siis lihtsalt istud nagu lilleke ja kõik on maru hästi , puhtalt inimese nagu kasvamise idee poolest me ei saa olla nagu seisev vesi , meil peab olema kogu aeg mingi voolamine ja ma arvan , et läbi nende väljakutsete saamegi olla voolamises , kasvamises ja see ongi normaalne . ja kuni me arvame , et tänasesse punkti me olemegi jõudnud tänu sellele , et me oleme mõelnud , et ah küll keegi seal , käisin ju valimas , ma käisin valimas , mu kohustus on tehtud , mina täitsin oma kohuse ja nüüd ma lihtsalt olen , ma olen tubli kodanik ,
ma käisin korraks jaoskonnas , nüüd on kõik hästi , maksan makse ja elu nagu lill . Ei ole . vot , aga ma jäin pikalt patrama , ma annan sõna edasi , kes soovib . ja ma võtaks üle , et selles suhtes , et kui nüüd minnagi valimiste teema peale , et inimene mõtleb küll , et ma olen selle panuse nüüd andnud , on ju , et selle hääle andnud , aga see on ju tegelikult illusiooni loomine , et me ju kõik teamegi , eelmised valimised oli puhtal kujul võltsitud teema ehk siis täiesti nonsense . ja aga selles suhtes , et me elame praegu hetkel väga huvitaval ajastul , et erinevad maailmakorrad ja me oleme nii-öelda Eestiga selle täpselt maailmakordade vahel , kahe maailmakorra vahel , Venemaa , India ja noh , tegid oma selle BRICS-i Hiina ja samamoodi lääs , globalistlik lääs on siis teiselt poolt ja me oleme täpselt sellel noh , rindejoonel . et saab huvitav olema näha , mis siis saama hakkab . et või mis teie arvate ? Timo , mis sa arvad ? Noh , see ma kõigepealt Kertu jutu peale ütleks , et jah , et see põgenemise jutt , ma mäletan , kui see koroona jama siin oli , et siis oli täpselt samamoodi , et mul ka kamraadid siin , noh , ma ise ka mingil määral , et kuhu minna , mida teha , on ju , et võib-olla läheks , põgeneks kuskile ära , et seesama inimene , kes sinna hakkab pulkosse inimesi kutsus , et noh , nüüd me teame , mis seal juhtus , on ju , et ega tegelikult selles mõttes polegi mitte kuskile minna ja mina küsisin ka oma kamraadide käest siis , kui see asja arutamine oli , et aga kes meid seal ootab , eks , et seal ei oota ju meid mitte keegi ja noh , eks see kõik , mida me täna näeme , see lõpeb vaid siis , kui me kõik ütleme ei  see on üks tsitaat Vanglaplaneedi lehelt , et kui me vaikselt hakkame , kuidas öelda , sellest süsteemist väljuma , et nii nagu ma siin esimestes saadetes kunagi rääkisin sellest , kuidas ma olen loobunud siin sotsiaalmeediakontodest , ma ei ole endale ID-kaarti teinud , sest ma ei ole nõus andma oma sõrmejälgi , on ju , noh , täna on sõrmejäljed , homme silmaiiris ja DNA proov ja võib-olla mõne noh , võib-olla läheb isegi asi roeproovini , et no sa lihtsalt noh , lihtsalt kaod ära nagu nii-öelda noh , võimalikult nii palju , kui see võimalik on , on ju . noh , ütleme niimoodi , sellistest saadetest osavõtmine ei ole just teab mis jumala ära kadumine , aga see jutt jah , et me oleme siin ida ja lääne vahel . Jah , ka mina olen mõelnud , kusjuures eilegi sai ühe kamraadiga seda arutada , et me võiksime püüda olla või olla siis selline neutraalne , võimalikult neutraalne riik siis siin selle kahe maailma vahel nii-öelda . aga see jutt on noh , ilmselgelt juba selline venemeelne ja kas sa siis tahad , et Putin tapab seal kuskil ukrainlasi ja kõik sellised asjad tulevad sulle kohe süüdistused kaela . et ei , ma ei taha , et kedagi tapetakse , ma ei taha , et venelane tapab ukrainlast , ma ei taha , et palestiinlane tapab juuti , juut tapab palestiinlasi . ma ei taha , et ameeriklane koos oma liitlastega , kaasa arvatud Eestiga , tapab Iraagis , Afganistanis , Liibüas asjatult süütuid inimesi . ei , ma ei soovi seda , ma ei taha ja ma ei taha ka selles osaline olla . ja see sõda , mida ilmselt meil siin hetkel sätitakse , mina sellest sõjast osa võtta ei kavatse . noh , muidugi , need on suured sõnad , on ju . eks meid sinna sisse kistakse ilmselt kõiki , sest minna ei ole kuskile . et võib-olla kuskile sinna , noh , ma ei tea , Antarktikasse , aga . Timo , tead , ma ütleks sulle vahele , tegelikult me juba osaleme sõjas . ja me osaleme juba sõjas ja noh , vot siit sellest johtuvalt hakkame mõtlema , et Ukraina president Zelenski ütles , et valimisi ei toimu enne , kui sõda on läbi ja kui me mõtleme selle peale , et Kaja Kallas kaagutab ette-taha seda , kuidas Eesti on sõjas , me võime ju hakata , Kaja Kallas võib täiesti vabalt siin lähiajal öelda , et kuna Eesti on sõjas , siis valimisi meil ei toimu . jah , see on küll selline vandenõuteoreetiline lähenemine asjale , aga minu sisetunne ütleb ja ma usaldan oma sisetunnet , et
et järgmisi valimisi ei tule, vähemalt sellisel kujul mitte. Ma tahtsin tegelikult öelda seda, et ka meie oma veebiraadioga oleme nagu sõjas, sest me sõdime infosõda ilma püssideta. Meie relvadeks on sõnad ja Ja. me hoiame tagasi seda peale tulevat globalistlikku agendat ja teeme sedasi, nii-öelda sõdime sedasi Eesti eest. Jaa, absoluutselt. Ma olen sinuga 100% nõus ja ütleme niimoodi, et kriitik on alati tere tulnud, aga ikka nii mõnelegi kritiseerijale või noh, kritiseerijale käest tahaks küsida, et aga mida sina nagu teed, et midagi ära hoida või midagi muuta. Et noh, ma ei tea, kui palju see saade muudab. Ma tean, et meil on päris palju jälgeid, on sellist positiivset tagasisidet ja nii edasi. Ja meil etteulatuvalt võin öelda, et meil on veel varsti saateid juurde tulemas, hoopis teises formaadis, nii et noh, võt, jah. Nii me oleme siis oma saadetega sõjas. Kertu, sa tahad midagi öelda? Ma arvan, et meie panus on see just see sama, mille osas on natuke kriitikat tulnud, et me kuidagi lihtsalt räägime, on ju jah, ma arvan, et selle point on ka see, et inimesed seostaks ennast meiega, et lihtsalt mingid suvalised me ei ole ja mingid spetsialistid, lihtsalt oleme inimesed, kes ise on võtnud oma elu eest vastutuse, mina vastutan kõige eest, mis minuga aset leiab. Ei vastuta ei valitsus, ei vastuta arstid, ei vastuta meedia selle ajupesu eest, mitte keegi ei vastuta minu eest. Peale minu ise enda. Ja osa sellest vastutusest on ka see, et ma pean protsessima enda ümber toimuvat. Ma ei saa olla iga valdkonna doktor või magistraat või mis iganes asi, aga ma võin võtta infot ja kas või läbi intuitsiooni, mis on igal ühel, kas või laps sünnib, tal on väga tugev intuitsioon. Ta võib ära tunnetada, mis on õige, mis on vale puhtalt tunnetuse pealt, mitte informatsiooni pealt. Ja meil tegelikult tuleb luua see sama kontakt. Ja ma arvan, et see, kuidas meie siin ennast väljendame, olles mitte eksperdid, lihtsalt mõtlevad inimesed, lihtsalt jälgijad, kes loovad seoseid, kes kasutavad loogikat, analüüsi võimet, isegi kui me eksime, kas ka sellel on oma võlu, et anda inimestele signaal, et eksida on okei. Okay. Kuni su soov on püüelda millegi parema poole ja elu ei olegi niimoodi, et õige valik, eesmärk saavutatud. Ongi vahest vaja komistada, et aru saada, et vaata see oli see asi, mida oli vaja teha õppetunni mõttes, kasvamise mõttes, kas või selle mõttega, et paremini ja sügavamalt asjadest aru saada ja mõni kasvamine, mõni taipamine tulebki ainult läbi valu. Seda on niimoodi nagu masohistlik öelda, aga reaalsus on see, et mõni asi on nii sügav tõde, et mugavustsoonist sa selle nii ei jõua. See tuleb läbi valu, aga see on jälle meie selline nagu duaalne maailma käsitlus, et on halb ja on hea. Nii samuti see tänane nii-öelda kurjus, mis on saanud pead liiga kõrgele tõsta sellest ka tänased protsessid. Kurjus on saanud pead tõsta nii kõrgele, et nii suur hulk inimesi on lihtsalt ära uinutatud seda kurjust toitma oma hirmu ja sellise allumise ja asjade kaasa tegemisega. See kõik on jumalikus plaanis omal kohal. Ja me ei tohi vaadatagi seda toimuvat ka, nii valitsus on lollid, sõimame, kirume. See ei ole lahendus ilmselgelt. Lahendus on see, et meie ise keskendume enda tugevusele ja kas või läbi selle saate, siis inspireerime inimesi ka, et aga mida teie tunnete, mida teie mõtlete. Ja mulle väga meeldib, kui inimene kuulab mind ja vaidleb vastu mingites kohtades, siis ma saan aru, jaa, väga hea, ta on mõtlemisvõimeline, ta ei allu igal asjal, et kui mina räägin ilusti nagu meeldival toonil ja nii, et on mõnus kuulata ja tahaks uskuda kõike, mida ma räägin, ta ikkagi ei usu kõik, et tal oma protsessor ka töötab, see on nii positiivne nähtus. Nii, ma annan sõna. Selles suhtes, et tahakski öelda, et tegelikult meie siin, kes me praegu hetkel neljakesi oleme ja noh, paraku hetkel me oleme sunnitud olukorras, et meid siin saates nii vähe on, kuna noh, teistel on siis tehnilised viperused siin kõigil. Et me täidame siin veebiraadio meeskonnana elementaarset kodaniku kohust, Eesti Vabariigi kodaniku kohust, rääkida asjadest ja asjadest nii nagu need on ja kui me ei ole rahul, siis me ütlemegi selle otse välja, paraku ühiskonnas seda julgust ei ole ja inimesed peaksid rohkem julgema öelda välja, et asjad on ju tegelikult pees. Ja kui inimesed ei ütle ja on vait,
siis nendega tehaksegi , siis nad on lambad ja nendega käitutakse nagu lammastega . Ehk siis pügatakse ja kui teid on liiga palju , siis lõikame kõrid maha ja lähete lihakombinaati . Ja hästi oluline moment on ka selles , et see nii-öelda taktika , mitte et siis seina äärde panna , vaid tühistada . Et inimene siis kardaks , et oi , et aga kui ma räägin nii , siis ma olen kas lamemaalane vandenõuteoreetik või ma tahan või ma olen sõjas sellel valel poolel . Kuigi siin ei olegi mõistlik pooli valida , sest mõlemal poolel on ju inimesed , need , kes neid asju nii-öelda läbi viivad , need tüübid patsutavad üksteisele õlale või tont teab , mida teevad , neil on täitsa ükskõik , aga noh , puhtalt sellepärast ei saa sõjas pooli valida , et kannatavad lihtsad inimesed nagu meie , kes ei ole milleski süüdi , kes ei ole neid otsuseid vastu võtnud , neid lepinguid salaja teinud . Ja mina selles plaanis ma tunnen , et ma olen nagu jumalikult selles rollis , et mind on ära tühistatud , niimoodi ära pekstud meedia poolt , et tänasel päeval peavoolumeedia ei tohigi minust rääkida , sest see toob inimesi mulle ainult lähemale , sest see on sõnum , et vaadake , ta rääkis , läks aega mööda , tal oli õigus ja ta räägib edasi . Mis mõttes , et kas selle tühistamise ja meediapeksu peale siis ei peaks nagu alla andma , auku kaevama , sisse hüppama , mulda peale endale tõmbama ? Ei . See oli lihtsalt see hetk , see oli see inimeste informatsioon , mille pinnalt mulle igasugu silte külge pandi , läks aega mööda , mõned , kes sildistasid , hakkasid analoogset juttu rääkima , nagu mina tol hetkel rääkisin , mille peale mind siis tühistati . Noh , see ongi osa sellest sellisest nagu mängu ilust , et ükskõik , mis toimub , iseennast ei tohi tühistada ja see , kui palju lähedasemaks ma tänu sellele sellisele nagu isolatsioonile sain , ma olen väga tänulik selle eest , et ma päris tõsiselt , et isegi need , kes siin organiseerisid mu erakonnast väljaviskamise ja nii edasi , ma ei ole hetkeks ka nende inimeste peale pahane olnud , sest ma tundsin nii palju positiivseid ilminguid , mis selle nii-öelda negatiivse asjaga kaasas käisid , ehk siis maailm ei ole mustvalge , vaatame seda kõike , mis iganes hetk on , me võime asju vaadata , et me saame alati valida , kas hirm või armastus , mis iganes olukord või valik meie ees on ja võibki lihtsalt nagu pulli pärast mängida läbi selle hirmu variandi . Aga lõpuks otsused teha ikkagi selle pinnalt , et ei , ma valin armastuse , et noh , kas või see , et kui mul on olnud olukordi , kus teatud isikud on võtnud mind nagu nii-öelda sihikule , noh , mõned on täitsa siuksed , et anna paberid pihku ja mitte nagu koolipaberid , vaid noh , mingi diagnoosipaberid , siis mul üks tuttav energeetik ütles , et Kertu , et aga hingede plaanis nemad on sinu õpetajad , et nad ongi tulnud selleks , et sina teeksid läbi mingi teekonna ja ega neil ei ole see ülesanne lihtne , et neil on niisugusel nagu hingetasandil antud see ülesanne sind kasvatada , retsida ja see , mis sinust siis kasvab , et see on sinu enda kõrgemaks hüvanguks ja see ülesanne neil on väga raske lihtsalt , et sa teaks . Ja siis tekkis minusse nagu selline kaastunde ja armastuse moment nende inimeste suhtes . Ja aga võib-olla ongi niimoodi , nad täidavad lihtsalt seda rolli ja minu kõrgemaks hüvanguks ja siis ma ei saa ju veel ennast omakorda kulutada sellega , et ma vihkan seda ja tegi toda , siis ma hakkan nagu nende mängu toitma ju , sest mul on ebameeldiv olla , ma valin armastada , ma valin selle talutunde . Ei , ma ei lähe nende inimestega kohvile ega midagi , ma hoian neist väga kaugele , las nad olla , ma armastan neid kaugelt . Las nad teevad oma sigadusi edasi , see on nende valik , noh , õigemini hinge ülesanne , ma ei tea , mis karmalised asjad neil kanda on , et nad on pandud sellistesse rollidesse ja see ei olegi minu asi . Aga seda , et ma võtaks selle viha ja sellise nagu kättemaksuhimu endasse , see on minu valik , kas ma valin siis selle hirmu ja viha või armastuse . Et ma arvan , et see on ka niisugune hea nii-öelda trikk , kuidas täna toimuvat üle elada niimoodi , et ei lähe katki ja ei lähe ise ohvriks . annan sõna edasi . ja ma tahtsin siia vahele see Mario juttu selles mõttes täiendada , et me räägime asjadest nii , nagu nad meie silmis on . Et noh , me vähemalt ei taotle seda , et noh , meie suust kuuldu on nüüd absoluutne tõde või et võtku seda siis , seda meie juttu siis igaüks , kuidas tahab , et siin oli juttu vahepeal nendest ekspertidest ja spetsialistidest , et ausalt öeldes noh , viimase niisuguse mõne aasta jooksul on nad nii ennast diskrediteerinud , et kui kuuled sõna spetsialist , et keegi on spetsialist , ekspert või teadlane , et siis läheb nagu süda pahaks . Jah , on erandeid , aga erand kinnitab reeglit , et midagi teha ei ole . et noh , ma sind kuulates mõtlesin selle peale , et noh , et aga mis alaekspert või spetsialist mina võiksin olla . Mul on 4 last , olen sihuke circa 12-13 aastat juba abielus , nad jälle ei mäleta , ei tule meelde , kui pikalt , aga ma võin ju julgelt väita , sest ma olen nagu selline perekonnaspetsialist . aga nüüd
kui palju mina üldse perekonna asjades nagu ütleme niisugune nagu laiemalt kaasa saan rääkida, et kas ma saan otsustada seda, et kas abielu on ainult mehe ja naise vaheline liit või kuulub sinna alla ka siis jumal teab, mis ei taha, noh, nagu siin mõni on, et see, mis sülg suhu toob, see on abielu. Et jah, et see spetsialist ekspert ja see ei määra enam mitte mida. Vaat nüüd, kui see Iisraeli-Palestiina konflikt algas, et siis vaatasid täpselt nagu see Ukraina sõja alguses olid. Järsku ilmusid Ukraina ja Venema spetsialistid välja. Nüüd on Iisraeli spetsialistid. Küll meil on Palestiina spetsialistid, Lähi-Sida spetsialistid, ekspertid. No au sõna, no tõesti. Ma annan siit sõna Mihklile edasi. Aitäh. No siin nagu pikalt nagu räägiti sellest mõningat märksnad, et nagu kaastundlikkus ja siis kuidas nagu inimesena ise leidud hakkama saada. Mina arvan, et inimestena me peame enne kõike nagu lähtuma sellest, et oleme ise nagu enda suhtes õiglased, oleme võimaluste piires enne kõike, et võib ka rohkem olla, aga enne kõike peab olema nagu õiglane nende suhtes, kes noh, meile ühel või teisel mõel midagi tähendavad. Ja selles osas mina arvan, et kahtlemata meil tuleb nagu palju nagu pingutada, et saavutada nagu üksteise täielik mõistmine kas või suhteliselt normaalsel tasandil, et see on nagu esimene vaatev. Aga siin nüüd päris alguses toodi välja see keskkonna teema ja siis veel see migratsiooni teema, et kategooriliselt on see vastu võetamatu, et meil on siin Ukrainasse toodud, noh, siin on mitamatikult räägitud 6 arv inimesi. Et see läheb sellesse temaatikast. Kui meil aastat tagasi Süüriast ja mujalt siia immigranti toodi ja mõned meist on ka kuritegusid toime pannud, siis püüti nagu seda meile normaalseks peale suruda, et me peame neid vastu võtma. See kord oli siis niimoodi rahvas nagu suuremas osas oli vastu ja siis suuremas migratsiooni haldamist nagu loobuti ja siis tuli see koronavärk ka peale. Aga nüüd Ukrainas hakkas see asi pihta, umbes nüüd peaaegu 2 tagasi, no siin 20 kuud vähemalt vist. Ja siis võtame kõik kavasuli vastu, et mingit piire ei ole, võtame vastu ja siis kohalikult lükkame lihtsalt kuhugi kõrvale. Et me võtame teid raad ära, võtame teid töölt käimise võimalus ära, et siin nüüd selle nädalaus käis selline jutt läbi, et puuetega inimestel võetakse võimalus töötubades käia ühtesi. Need ettevõtted, kes nagu seda pearahaga üldse nagu puhete kiimisel tööle võtnud, et siis nüüd lükkame nad uuest aastast kõrvale. Ja teine moment siin nüüd keskkonnast, et meil praegu vaadatakse aktiivselt, kuhu saab kaevandusi teha, kuhu saab tuumajäätmete ladustamisi teha, et siin viimane uudse, mis Lääne Harju vallast, et tahetakse sinna nagu leida see lõplik koht. Ja muud sellised sõnatusmõttes sigased, rääkimata fosforiidi kaevandamisest Virumaal, millest viimaste aastas jälle aktuaalselt on rääkima hakatud. Et minu meelest kõik see teeb seda eesmärk, et eestlased sundida oma kodumaalt lahkuma, aga me ei tohi seda mitte mingil juhul lubada. Et kui vähegi mõistlikust ja arukust inimestel on, siis nad seisavad nende asjade vastu nii hästi kui vähegi võimalik. Aga ma annaks nüüd, ma nägin, et Kertul on soov kommentaariks. Ma tahtsin öelda, et seoses selle taotusega tõepoole, et meie jutt ei jääks ainult siukseks jutuks ja meie seas oleks ikkagi keegi spetsialist, kes ütleb oot, siis siukest asja saab õppida. Ma tean, et meil siin üks inimene käis Ameerikas õppimas seda, kuidas siis, kas sellise mingi väär infoteemaline asi, oli vist selle proua nimi Joller. Jaa, Carmen Joller käis jaha Ameerikas 2 nädalat. Ja ta läks õppis seda väär infoteemat ja ma arvan, et seda saate kvaliteeti tõsta ja, ka, ja piirata seda siukest kriitikat, mis võib tulla, et oi, et see oli vale info või too oli vale info, siis meie seas võiks olla keegi, kes... Kas äkki keegi teist teab Jollerit niimoodi, et saaks küsida ta käest, et kuidas sinna koolitusele saaks? Et sellega me saaks oma lihtsalt ja keerutamata saate kvaliteeti väga palju paremaks teha, et meie seas on siis keegi, kes ütleb oot, parandan, see on vale info. Ja siis me saame niimoodi käigu pealt muudku hoida seda kvaliteeti, et inimene, kes kuuleb ja mõtleb oot, imelik jutt, siis kohe keegi meie seas tõstab käe, ütleb, et jaa, ongi vale, mina tean, mis on tõsi. Ehk siis siuke nagu tõe monopoli moodi asi, et kus nagu ongi kindel kivisse rajatud tõde, see on olemas. Ja ma lihtsalt käin siukse ettepaneku välja, et kes meie seast tahaks minna sellele samale koolitusele.
jaa , mul Timo , sina see tahad tõstnud kätt kohe ? jaa , no Karmen Joller on vana sõbranna mul . ma sain kunagi tema käest , siis kui ma veel Messenger oli , ma sain , noh , alguses ma nagu niimoodi ääri-veeri hakkasin temaga vaktsiinidest rääkima , no see oli ikka tõesti sihuke , julgen öelda , rohkem kui 5 aastat tagasi ja noh , kuidagi mängisin sellist peenet mängu ja lõpuks mu küsimused läksid aina kriitilisemaks ja kriitilisemaks ja siis ta ükskord vihastas mu peale niimoodi , et ta ütles , et tähendab , minu ja teie vahe on selline , et mind võrreldes teiega , tähendab , onju , õpetati ülikoolis mõtlema . mul on siiamaani see kuvatõmmis , noh , ma muidugi tundsin talle väga kaasa selle eest ja sellepärast ja siis noh , meie teed läksid lahku . muidugi Karmen Joller käis ju siin Rakvere koolides ka seda vaktsiinipropagandat tegema lastele , mille eest ta tegelikult ei ole siiamaani , senimaani võtnud mitte ükski inimene tegeleda seda , et teha sellele faktikontroll . aga jaa , ei , su mõte jah , kui niimoodi pool naljaga lõõpida , et siis loomulikult jah , igasse sellisesse podcast'i sisse selline faktikontroll ja on ta siis Joller või Lutsar või Igor Taro näiteks on ju , et istub seal Objektiivi stuudios näiteks Markus ja Varro räägivad ja siis see möliseb vahepeal , et oot-oot-oot-oot-oot , Varro , tähendab , ei , sellist asja ei ole . et see oleks hea , see päris lõbus , päris lõbus jah . jah , sest muidu läheb see asi ju ai peale täielikult , see kohtusüsteem , sest nad ei jõua ära hallata kõiki neid valeinfo esitajaid , aga siis saaks nagu kohe sabast kinni , oot-oot-oot , see on valeinfo , vot see on õige  ja aga et asi oleks võrdne parlanks siis nii-öelda , siis näiteks Ringvaate saates istub Markus Järvi või Ando Tõnumaa onju , et noh , et asi oleks võrdne , et tasakaalustame ära selle , väga hea mõte ja see läheb kindlasti . ja see on teine . ma arvan seda , et kui ai peale läheb , siis asi on lihtsalt nii mugavaks tehtud , et kui valesid lauseid või mõtteid hakkad ütlema otse eetris , näiteks nagu meil Zoomiski , siis tuleb vahele niimoodi piip , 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 piip . keegi minu käest seda küsinud ei ole , aga ma küsin ise ja vastan ise ka . tegelikult see tehisintellekti teema , see tuleb kotti panna , ära lõpetada . see , mis sealt tegelikult tulemas on , see ei ole mitte midagi , et noh , nad võivad kiita seda taevani ja kuidas see meid kõiki aitab , et noh , meid on näiteks tuumarelvad on ka ilgelt moodi aidanud . jaapanlasi näiteks väga-väga aitas keegi , noh , et noh , ma olen kuulnud vähemalt , kuigi ma olen nüüd kuulnud ka , et Van der Leyen vist väitis , et Putin hoopis tegi seda seal Jaapanis . aga jah , et ei , see tegelikult , kui nüüd tõsiselt rääkida , siis see ai , see tuleks lukku tõmmata , kogu see arendus , see on , see ei tõota mitte midagi head , aga see on minu isiklik arvamus . see on järjekordne selline asi , kus nagu hästi mugavalt vaata , kuidas läheb mugavamaks , sa ei pea guugeldama , sa ei pea tegelema mingi otsimisega , tuleb kohe vastus , lihtsalt pane küsimus , siis sa ei pea surfama netis ringi , aga see algoritmi alusel tuleb täpselt see , mis vaja . ja ma arvan , et aja jooksul need vastused muutuvad , täna meiesuguseid ka testitakse , need vastused tulevad täpselt sellised , noh , meile ka nagu ikkagi noh , läbib nagu meie siukse filtri kuidagimoodi ära , saame aru , et natuke on kallutatud , aga ma arvan , et mida aeg edasi , seda rohkem kaldub läheb . Hetkel lihtsalt ka meiesugustele esitatakse seda niisuguse mugava asjana , et me konksu alla neelaks ja hakkaks seda usaldama , siis see päris rets läheb lahti , ma arvan , et paari aasta pärast , kus sealt tulebki ainult seda liberastide soga , aga selleks hetkeks meie oleme juba niisugused Google'is surfata , ma ei tea , võõras , ma trükkin sisse , tuleb kohe vastus , noh , mis iganes vastus , aga ma tean , noh , ma olen testinud seda süsteemi , kõik toimib . Ja Timo  ja ma tahtsin seda öelda , et vaata , et kõikidele nendele inimestele , kes tahavad , neil oleks kogu aeg , oleks mugav ja hea ja hästi lihtne ja ise nagu suurt midagi tegema ei peaks . mul on soovitus teile , saage sellest aru siis , kuidas ise igaüks oma rikutuse piirus , et kõige mugavam oleks siis , kui hommikul ärkama ei peaks ja selleks on erinevad võimalused , tasub guugeldada . kõige pullim ongi see , et see ai on ju tegelikult jõudnud juba väga kiiresti koolidesse  mina tean seda , kui vana spikerdaja kooliaeg , et mul olid kõik kohad olid spikrid täis ja mul kogu aeg , kui ma spikerdamisega vahele jäin , tavaliselt oli saksa keele tund , saksa keele õpetaja alati varastas mu spikri ära , mitte ei varastanud , vaid võttis ära . ja aga mul olid erinevad lahendused , noh , spikritega , sest iga kord , kui vahele jäin , siis mõtlesin , et oota , mida ma veel teinud ei ole , et nii-öelda vahele ei jääks , onju . ja saksa keele õpetaja siis mitu aastat ta mind õpetas , siis ta
niisuguse kõva spikri kollektsiooni korjas , ütles , et kui me nüüd vilistlaste kokkutulek on , et järgmine , siis ta pidi mulle selle kotitäie spikreid mulle ära, tagasi andma . Et ma tahakski öelda selle ai teema peale , et see jõudnud juba koolidesse ja õpilased spikerdavad sellega ja mis on nagu veel nii eriti mugavaks läinud . mina omal ajal pidin paberi peale kõik kirjutama nii imepisikeselt , kui veel vähegi sain ja tegema veel noh , kõvasti käsitööd , et see niisugune väga äge välja näeks ja õpetaja ei saaks aru , et see spikker on . Siis tänapäeval on see lihtsalt nii lihtne . õpilane läheb arvutisse , paneb ai , paneb märksõnad sisse ja ta saab referaadi . Pumm! Esitab selle ära õpetajale ja siis õpetaja peab mõtlema , et huvitav , kas selle nüüd tegi õpilane või tegi seda ai . Ja niimoodi on , aga muidugi õpetajad pidid sellest nagu aru saama , et ai teeb seal praegu veel teeb niisuguseid vigu sisse , et õpetaja kui läbi loeb , siis saab ära , ahah , siin on need vead korduvad , selge , see on ai tehtud . Aga see ai läheb ju kogu aeg aina paremaks ja kui ta hakkab inimese eest mõtlema , siis inimese aju ju kärbub . Selles suhtes inimene ei pea ise oma ajuga enam mõtlema , tal on ai . Noh , ja siis ongi kõik . Käime kohtamas ka niimoodi , et mees ja naine lähevad kohvikus . Oota , mismoodi me nüüd hakkaks jutuga pihta , oot-oot-oot , ai , pumm  et oled ilus , nii , ja siis hakkavadki mobiilid omavahel suhtlema , et oh , sa oled ilus ja seksikas ja siis need kahekesi istuvad seal niimoodi mees ja naine , et oh, naudivad seal ai teksti , vaata . Noh , see asi lähebki , meid muudetakse mingiks juurviljadeks , noh . Me oleme mingi kehad ja ainuke aeg , kus meid on vaja , siis lõpuks , kui me juurviljad oleme , et siis , kui on üldised valimised on ju , siis me oleme nii lollid ka juba , meil on täiesti savi , mida seal valitsus või teeb , on ju . Siis vajutame jälle arvutil klahvi , valin , oota , nii A on Reformierakond , D on Keskerakond ja siis sealt EKRE on U on ju ja siis vajutad , pumm . Ja see ongi kogu nagu vastutus ja kogu ajutöö , et me lihtsalt tegelikult selle tehnika arenguga me liigume samuti huku poole . just . ja ma olen selle , ma vabandust , võtan kohe siit üle , et selles suhtes ma olen jah nõus , et vaata see nagu ikka see mugavuse jutt ja kõik on nagu mugav ja nii edasi , et siis ja aga mis sa nagu selle ajaga teed , mida nagu ütleme , võimaldab siis see , et noh , meil on see tehnika areng ja meil peaks justkui olema aina rohkem aega , aga tegelikult meil jääb seda vaba aega , noh , ma ise vähemalt tunnen seda oma pealt küll , et seda vaba aega jääb aina vähemaks . Ja siin ja et noh , et aga mis noh , ütleme , et noh , need inimesed , kes siis ütlevad , et see võimaldab meil rohkem vaba aega , on ju , küsita käest , et noh , et aga mis sa siis selle vaba ajaga näiteks teed , et kas sa nagu loed või milliste asjadega sa tegeled , ega noh , inimesed väga ei tegelegi selliste noh , süvenemisega , mingite probleemide lahti arutamisega , et sellise asjaga ei tegelda . Ja mul on ka üks selline lahe juhus elust , kus üks naisterahvas , et temal ei ole aega lugeda , et lastega näed , kogu aeg on tead pesumasin ja värgid ja küsisin , et vaata , mitmetunnist programmi sa seal pesumasinal kasutad , eks ? 2,5 tunnist . et noh , see ei ole enam ju meil selline aeg , kus sa pead võtma selle pesuresti ja nühkima seda pesukasi käsitsi , et noh , kasuta siis seda aega , ma saan aru , et kodus on toimetamiste asja , et mis ma tahan oma jutuga tegelikult öelda , on just see , et mida me siis kasuliku selle ajaga peale hakkama , mis meil üle jääb , et meil on elu nii mugav . et ja ma ei näe , et sellel senisel oleks nagu mingit tulemust , et kui ma mõtlen selle peale , et meil on negatiivne iive , meil on meeletu väljaränne , on ju . Et no vot , see on see meie tehnika areng siis , et noh , on siis nagu midagi paremaks kusagilt läinud , et noh  ja see lõpuks viibki , nagu sa ütled , et kohtamas , noh , ise ei peagi kohtamas käima , ai teeb sinu eest kõik ära , noh . et on juba tegelikult ju
sul on võimalus elusuuruses nainegi endale tellida või mees endale tellida kummist selline, et muideks, kas ma ei tea, kas kuulajad teavad seda, et see on fakt, kummi naine on natside poolt välja mõeldud üritus, nii et ma annan siit edasi, et ma Mihkel. Jah, aitäh. Oota, mul anna mulle andu, ma pean ikka selle räägi. Vaband, et see märkus on see, et see natsid mõtlesid selle sellepärast välja, et noh, mehed oli pikalt sõjase lahingus, aga see seksuaalenergia, mis tekib, et seda oli vaja kuidagi maandud, et selle jaoks. Selline info on minul. No, otse natsidelt. Jaa, kompaktne ka, vaata, sa puhusid täista ja kui enam vaja ei läinud, siis lasid jälle õhu välja, pakkisid kotti ja läksid Ja. sõtta edasti, vaata. Ja kui kuulid... on see, et rasedaks ei jää mingit kohustusi Absoluutselt. Ja, vandeleuteoreetiliselt mõeldes, siis see võib ka üks eesmärkidest olla. Mihkel, ma segasin sulle vahele. Jah, aitäh. No, selle lõpuks lisada lihtsalt, et no, see näitab selgelt, et kui nemad selle teise maailmasõja paiku kuskil niimoodi välja leiutsid, siis no ilmselt ikka midagi oli nagu, no selles suhtes teatud puudujääk niimoodi, aga vaadates tänast ühiskonda, siis juba see asjaolu, et me alustame siis järjestiku, et käivad need telefonid, et lapsed said endale, ma ei tea, 2010-ndatel telefonid, ütleme siis nii, et 3 aastat näiteks, no see näitab ühiskonda täielikult dekrateerumist, et see on minu mõelest väga kohutav. Ja nüüd, kui siin välja toodi see, et enam ei ole vaja inimesele, noh, kas siin ütleme suhte ajal või siis lihtsalt suhtuse käigus oled kusagil ilusas kohas silma vaadata, vaid sa lihtsalt suhtled läbi mingisuguse teisintellektuaalse seadme, siis antke andeks, see on ju täielik katastroof. Et millest me üldse siis räägime? Et kas me tahamegi enda vaimset sellist tasakaalu hävitada sellega, et me lihtsalt laseme nuti seadme või ma ei tea, millega iganes ennast hävitada, et tehke, mis tahate, et ma annan teile vaba aega, aga te ei pea omal suht. No see on läbi listi vale, et parem olgu siis niimoodi, et inimesed kas või ma ei tea, ühiselt reaksid aega, no ütleme, et midagi on vaja teha, millega on kiire loomuline, et siis kahe peale saab ju kiiremini kui üks, et kas või niimoodi, et jätad oma telefonid arvutid, ma ei tea, mis iganes jätad kõrvale, et aga tehke siis ühiselt midagi, et aeg läheks nagu kiiremini edasi ja saaksite rohkem vaba aega, näiteks ma ei tea, pool tundi varem magama, palun väga. Aga siin teisintellekti üldse arvuti maailma juurde tulles, et eks see, kuidas inimesed seda teisintellekti kasutavad juba täna ja siis tahavad tulekust arenda, eks see näitab selgelt, et lõptulemusena ju tahetakse inimesed oma senistest töökohtest ilma jätta. Noh, siin kaubandusketid, noh, siin käis ju mingi aeg läbi, et Nokia tahab koondada 14 000 inimest, et siis teisintellektil anda suuremad õigused ja võimalused. Et ma pean seda väga valeks ja ohtlikuks teeks tuleviku silmas pidades. Aga ma annaks kõigepealt sõna Timole. Ma tahtsin seda siia nüüd tulla selle algse teema juurde, et kui sa seda skripti sisse lugesid, seal lõpus oli siis selline küsimus, et kas eestlane on kui umbrohi, kes ei hävine või milline olukord võib saada eestlastele lõplikult saatuslikuks. Et see on nagu pime usk, mis võib lõpuks nagu saatuslikuks saada ja mida ma selle ajal nagu silmas pean. Vaata, mina isiklikult ei ole, ärge nüüd saage valest aru, ma ei alusta ühtegi usku, aga kuigi kirik ei ole usk, et kirik on hoone. No, ma ei ole ise ühegi kiriku liige, ma ei ole ühegi erakonna liige, mitte miski mind ei piira. Konkreetselt nagu ei piira. Ma võin mõelda ükskõik millises suunas piiraan kuteta. Aga nüüd, kui me mõtleme selle olukorra peale, et noh, et mis meile saatuslikuks võib saada, meile on juba saatuslikuks saanud see 30 aastat erakondade võimu siin Eestis. Et ma loen teile ühe pealkirja ette, mille peale ma eile pahvatasin naerma. Urmas Reinsalu, nüüd oli neil mingisugune volikogu seal Viljandis koosolek ja Urmas Reinsalu, siis noh, ERR-i pealkiri. Reinsalu, Eesti vajab majanduse arenguks uut narratiivi.
Eesti vajab majanduse arenguks uut narratiivi. Ma loen seda pealkirja, ma mõtlen, et kas sa oled nagu segi läinud. Esiteks, et Eesti vajab, kus sina kurat tead, mida Eesti vajab. Sul võivad olla mingid vajadused, täida neid, liigu selles suunas. Ja ära pea mind silmas enne. Majanduse areng, see on nüüd see sama asi, mis on tegelikult selleni viinud, kus me nüüd 30 aastaga olema. Pidev majandus, kasv ja areng enne. Uus narratiiv. Mis see uus narratiiv on? Eelmise narratiivi, mis meid tänase päeva või noh, ütleme tänase olukorrani on viinud, mõtlesite ju ka teie välja. Et võibolla oleks niimoodi, et Eesti vajaks tegelikult jah, okei, uut narratiivi, aga las Eesti ise tegeleb selle narratiivi loomisega, mitte ärme anna seda võimu erakondadele siin noh, majandada oma äranägemise järgi. Ja kõige parem narratiiv minu arust oleks see, palun erakonnad, palun sina, kes sa nimetad ennast Eesti riigiks, ära koperda inimestel jalus. Ja mida ma sellega silmas pean, on see, et see meeletus seadusandlus, selline see bürokraatia diktatuur, millest on meil eelnevates saadetes juttu olnud, see ametnike oma voli, poliitikute oma kasu nimel tegutsemine ja kõik see, võt see ongi meid viinud selle negatiivse iiveni välja, rändeni, see on teie poolt loodud narratiiv ja nüüd hakkate teie uut narratiiv. Jumala eest, ei, mina ei taha küll, et teie seda uut narratiivi siin välja mõtlema või looma hakatakse või hakkate. Et mis ma nüüd kogu oma selle jutuga tahan öelda on see, et inimesed saage aru, mitte ükski erakond, mitte ükski kuradi erakond, olgu ta oppositsiooniline või olgu ta koalitsioonierakond, ei vii meie elu edasi, et elu edasi viied oleme me kõik ise. Kas see narratiiv Reinsalu poolt on loodud või ei ole? Minul on täna 4 last, võibolla ma saan 4 veel. Aga see ei sõltu Reinsalust, see on minu otsus. Reinsalu võib oma narratiiviga tegeleda seal Viljandi vahel, aga minu elu sellest ei sõltu. Jah, võt kõige hullem on see, kui see Reinsalu oma narratiiviga mul jalus koperdama hakkab ja mida ma sellega silmas pean. Ma ei tohi oma maja värvida sellist värvi, nagu ma tahan. Ma ei tohi seda ilma projektita soojustada. Ma ei tohi... Nüüd tuleks, võt ma toon siia ühe näite sisse. Mul kamraad eile saatis Elva, ma ei saanudki aru, kas ta oli seal linna või valla, prügileping. Prügiveoleping on nüüd sel ajal 11 lehekülge pikk. 11 lehekülge, prügiveo leping, võt see on teie narratiiv, eks? Et, ja kus suures seal sees on nüüd siis see, et selline sõnastus nagu rikutud jäätmed, ehk siis kui sa viskad banaani koore selle paberiga kokku, siis sa oled juba selle rikkunud, ma ei tea, kas sellele järgneb trahv või mis sellele järgneb on ja ma tsiteerin oma kamraadi. Lepingus on sellised pärle, et oi, oi, kui poleks tõsi, siis naaraks püksid täis. Jäätmed, mille pean ära andma neile, on kõik vallas asjad, mida ma ära viskan või mida ma kavatsen ära visata. Muidugi suure osa lepingust hõlmab jutt isikuandmete töötlemist ja selles, kuidas nad võivad kliendi isikuandmed edastada üks kõik kellele Euroopa Liidu piires. Mis asi see kõik on? Vot see on teie narratiiv, kallis Reinsalu. Ja okei, ma nüüd annan teistele edasi, aga ma lihtsalt tahan lõpetada sellega, et ärme lase nendel erakondadel seda narratiivi luua. Proovime ise selle narratiiviga tegeleda. Ja riik ära koperde jalus. Ma jätkaks poliitika teemal, et ma arvan, et noh, mul ei ole kombeks keskenduda ainult ühele liinile, et nii nüüd see on lahendus. Et ma ei tea, et kasvatan lastest head inimesed ja ongi tulevik ilus. Kui ümberringi kõik põleb, ma ei saa keskenduda ainult lastele, ma pean hoolitsema ka selle ümbruse eest. Sellest ka selline ühiskondlikult kasulik sfäär, millesse ma olen hästi palju pühendunud. Aga poliitikas ma näen, et tänasel päeval me ei saanud väljast poolt midagi teha, et umbes, et me loome oma kogukonnad ja eraldume, sest selle poliitika sees toimub nii palju sigadusi. Ja see on ka see põhjus, miks ma mingil määral ikkagi poliitikas olen aktiivne, et seda süsteem nii-öelda nagu seest poolt ka minna sellesse mingit oma mõju avaldama. Kas või selle sõnumina, et poliitikas ei ole need, kes meid esindaksid ja anda nagu enda sellist eeskuju, et kui mina lähen poliitikasse,
siis ma lähen sinna selle jaoks, et inimestele anda iseseisvust, et kõik see, kuidas meil Eesti Rahvaerakonna programm on ka üles ehitatud, kui see niimoodi mõttega läbi lugeda, siis saad aru, et selle point ei ole mitte tsentraliseeritus, vaid just detsentraliseeritus, ehk siis, et on mingi kogum, kes on nii-öelda see, mulle meeldiks, et poliitikud oleksidki see päris eliit, nii nagu põlisrahvaste aegu veel oli, et eliit olid need kõige targemad, helgematest helgemad pead, kes oskasid seda nii-öelda mingit suunda hoida ja hoida ära ka võimalike ohtudest inimesed, aga siis tuli see nii-öelda pseudoeliit peale. Tänasel päeval meid valitseb pseudoeliit, aga ma näen, et kui meie sugused läheksid poliitikale sammu lähemale, siis on samm lähemale ka sellele, et meid valitsekski see eliit, need, kes päriselt soovivad, et asjad oleks paremad. Aga võib-olla tänane inimene peab käima läbi selle valuliku kadalipu, et üldse aru saada, mis toimub, et aru saada, et meis igas ühes on tegelikult potentsiaal midagi luua, ära teha, kes siis mis, kes kui suurelt, et mingi hetk ma olin selles punktis, kus ma tundsin siukest nagu indiviidi tasandil vajadust kasvada, tugevam olla, aga siis ma mõistsin ka seda, et kui suur mõju on sellel indiviidil üldsusele puhtalt läbi eeskuju, et kui suvaline koduperenaine räägib ja tegutseb, siis selleks ei pea olema ülimega ära haritud, nagu Joller ütleb, õpetatud mõtlema. Ma pigem näen see ülikooli haridus, kuna me teame, kes seda nii-öelda kujundab kogu seda programmi, kuidas teaduslikud ajakirjad ja asjad on kõik üle võetud, et seal üldse saaks midagi esitada, see peab sisaldama teatud punkte, mis teenivad seda agenda ajupesu ja nii edasi. Siis saad aru, et meil igal ühel on mingi mõju ja kas nii läbi enda kui ka teistele meie ümber. Ja kui me astume poliitikasse sisse, siis need inimesed, kes on tänasel päeval mõjutatud nendest sellest nii-öelda eliidist ja poliitikutest, kes on nii-öelda nagu helgematest helgemad, sest nad on ju ette otsa valitud, et näidatagi, et kuulge, need ei ole küll mingid rahva eest seisjad. Mulle nii meeldib mu isa ütlus, kuidas ta kirjeldas kohalik omavalitsust, et kui need on need helgematest helgemad, need kõige targemad, kes valitakse, kui lollid need teised siis veel on? Ehk siis tegelikult seal ei ole helgemast helgemad. Ma annan sõna edasi. Jaa, see mul tekkis selline pilt silme, et vaata, et kui peldik, välipeldik ei seisa püsti, siis sa paned selle toe sinna. Et need poliitikud nagu peavad on kuidagi selleks toeks, aga et no selle asemel, et teha see peldik korda, et ta seisaks lihtsalt püsti, paned sa sinna toe ja nii ta seisab järgmised 15 aastat. Ja ma pakun selle narratiivi välja, et Reinsalu, kallis Reinsalu, võtame kätte ja hakkame põhiseadust täitma. Lihtsalt elame selle järgi ja ongi kogu narratiiv. Aga seda on ka öeldud, et põhiseadus tegelikult ei ole, ei kehtigi ju. Ja ta on ajale jalgu jäänud. Ei, aga päris reaalselt need, kes tahavad sellest mööda minna, need ütlevad, et on ajale jalgu jäänud, aga hiljaaegu mulle öeldi, et tegelikult on mingi moment kuskil siin sündmuste jadas oli selline, mis tühistas selle põhiseaduse, ehk siis põhiseadus tegelikult ei kehtigi, aga meie ullikesed kujutame ette, et kehtib ja siis siuname neid mäeotsa tegelasi, et või te põhiseadusest kinni ei pea, meie küll peame ise oleme lollid siis, et peame võiks samamoodi segast panna teha, mida tahame öelda, et noh, mis seadus, noh, ei kehti. Ma arvan, et siin on peetud silmas võib-olla võt see Raigo selle raamatu Sahvis kodanikuks või vastupidi, seal oli ka seda asja seletatud ja see ongi see sama asi, et Euroopa Liidu seadused on just kui üle siis meie põhiseadusest. Et võib-olla on seal seda silmas peetud. Ei, seal on ajaloos mingi. Minu tead, kui ma õigesti mäletan, see asi oli veel, mul ei tule täpselt detailselt meelde, ma ei hakka igaks üks ütlema ka, sest meil ei ole ühtegi Jolleri kvalifikatsiooniga inimest, kes siis parandaks mind ja ütleks, et see ei olnud päris nii, siis ma igaks üks ei hakka rääkima. Aga on mingi asi, mis tühistas ära selle põhiseaduse, nii et see põhiseadus polegi väga kehtida saanud. See on lihtsalt siuke nii-öelda butafoor, millest me kinni hoiame ja ette kujutame, et see siis tagab meile normaalse elu ja õiglased võtted riigi juhtide ja kogu... kõigi meie endi poolt ka, aga reaalsus on midagi muud, kehtib siuke nagu hundiseadus, et kes kui ei alatult punnitab, seda edukam on, aga see on ka see moment, mida mina õpetan oma lastele, noh, lastajast alates tegelikult saab alguse kiusamine, mis siis koolis läheb edasi, siis me teame, kuidas kindlasti on teil ka mingid näiteid, kuidas just õpetajad on need kiusajad, ehk siis see kooli kius, mille eesmärk tegelikult, miks selle probleemiga ei tegeleta süvitsi, ongi see, et lapsed teevad üksteist katki, ja katkis inimesi on hästi lihtne juhtida ja nii on ka palju lihtsam meid inimestena välja suretada, sest meil ei ole seda mõnu tunnet elust, sest kuski kogu aeg midagi valutab, mingid armid annavad märku ja nii edasi, et selle
lõhkumise taustal, siis saad aru, et kõik ongi kuidagi kuskilt jumalikult niimoodi, noh, mitte isegi jumalikult juhatatud, aga just kuidagi hästi alatult minnes mööda sellisest nagu loomulikust hea soovlikkusest ja lasteaiast hakkab see pihta juba. Ja mina olen lastele õpetanud, et kui keegi lööb vastu lüüa ei tohi, et sa pead küsima, miks ta seda tegi, sest mõnikord lapsed mänguhoos isegi saa aru, aga temale jääb meelde, et sina lõid teda. Ehk siis tema läheb sulle kogemata vastu või kuidagi emotsiooni pealt lööb isegi ei teadvusta endale, et sulle haiget teeb, aga talle jääb meelde, et sina tegid vastu ja järgnekord tal on juba palju suurem õigustatud sulle midagi teha. Ehk siis sellistes nagu igapäeva momentides ka meil tuleb oma igasugud triggerid, mis pinnale tulevad, et kui keegi mulle midagi teeb, siis mul tuleb vastata hästi siukselt nagu rahulikult pinnaselt. Et teinekord talle ei oleks seda toidet või alust mulle midagi teha, ehk siis lõpuks ei ole isegi need seadused, vaid lihtsalt selline common sense nagu mõistusega, et sa ei lähe vastu ründama, sa ei lähe kätte maksma, vaid lihtsalt püüad selles hetkes selle inimese tuua ka sellesse punkti, kus ta mõtleks nagu rahulikult, oota, miks ma seda tegin, kas see oli vajalik. Ma arvan, et see on ka selline peegeldus, mida inimeste näed, kui keegi meid näiteks ründab, et oot, oot, loll ja nii edasi, et mitte vastata siis samasuguse emotsiooniga, vaid jääda sellesse enda joondumusse. Ja arvan, et see on ka selline asi, mis nakkushaigusena hakkab levima. See võib saada uueks normaalsuseks ka poliitikute puhul. Ja mitte, et me ei ründa. Mul on paar seika, kus ma olen poliitikutele kirjutanud, kelle puhul ma näen, et neil tegelikult on see potentsiaal olla hea inimene, aga nad on läinud mingi mänguga kaasa. Ja siis on nii huvitav olnud jälgida ka ajas, kuidas mingi säde neis nagu ikkagi on. Ja siis ma olen mõelnud võib-olla nagu minu selline, need kirjad, mis ma olen saatnud, on ka nagu avaldanud mingit mõju, et ma olenki öelnud mitmele, et ma näen su südant, et ma näen, et sa oled tegelikult hea inimene, aga need kihid, mida sa enda peal kannad, kas kaitsena või soovina, et läbi selle olla edukam või tugevam või vastaste suhtes nii-öelda vastupidavam, need ei teeni sind, et sul ei ole sel ju hea. Et ma arvan, et niimoodi omavahelistes suhetes ka võiks nagu keskenduda sellisele, mitte nii väga ründamisele, vaid just pöörata tähelepanu sellele helgele poolele. Aga noh, kui vaja on kedagi perese saata, siis saatagi perese ja niimoodi naerata siis sõbralikult. Ja tahaks öelda vahele, et meil hakkab nii-öelda see tasuta osa lõppema. Aga ma andsin teile ka väikese, Timo ja Kertu andsin väikese koduse ülesande. Öelge siia rahvale mingi teema, mida te olete tahaksite Patreoni osas kajastada. Timo, oled jõudnud mingit kodus? Ai, no mis, vaid kuidagi mingi pealkiri jäi mul sel samal päeval silma ja selle jutt oli nendest vandenõuteoreetikutest ja vandenõuteooriatest, et võib-olla siis natukene räägiks või lahmiks sel teemal. Et see oli minu mõte. Ja siis ma tahtsin selle Kertu sinu jutule lisada, noh, võib-olla siis mehe seisukohast, et vaata, ega see, et kui keegi sind lööb või keegi lööb last, et eks see, kui ma arvan, et sa nõustud sellega, et see kõik saab olla nagu teatud piirini, sa saad küsida, et miks sa nii tegid ja kõik see. Jaa. Aga see saab olla jah teatud piirini ja praegu see, kuidas näiteks, kui me nüüd paneme selle riigi konteksti, et noh, et see, kuidas jutumärkides riik peksab rahvast, et tegelikult võiks või peaks olema see piir nüüd juba ületatud. Ja ma arvan, et see rahvas nagu võitleb selle riigipoolse kiusamise vastu sooja õhuga või siis nagu mul siin seina peal on õhupüss. Et sellist noh, pauppadrunitega, et tuleb mõelda selle peale, et mis võiks olla siis rahva järgmised käigud, et see riigipoolne kiusamine ära lõpetada. Siin meil president Alar Karis võttis mingist üritusest osa, kus ta siis ütles jälle sellised, noh, ta andis teada, mis on Eesti eesmärk. Eesti eesmärk ei saa olla väiksem kui kiusamisvaba Eesti. Et Alar Karis näidake eeskuju, lõpetage ära rahva kiusamine. Ma annan siit edasi. See sinu märkus on päris õige, sest ega noh, lihtsalt piltlikult mõeldes, et kui keegi sind lööb, on ju, sa hakkad rääkima ja sealt selgub, noh, et see inimene ise kannatab valukäes näiteks ja sellepärast ta käitub niimoodi ja sealt ongi võimalik leida siis juba terve pinnas, et sellel inimesel ka mitte, et sa tekitad talle lisa valu läbi selle reaktsiooni, vaid et tal oleks ka hetk nagu rahulikult oot, aga mida ma teen, nagu, noh, lihtsalt võimalus korraks tulla mõistuse juurde. See, mida tänane valitsus teeb, noh,
see ei ole võimalik , et keegi peksab mind ja siis ma ütlen , et kuule , miks sa nii teed ja samal ajal ta peksab edasi ja siis mina rahulikult räägin , et kuule , äkki peksad vähem või noh , äkki ikka nii ei ole hea , noh , ilmselgelt ma kaitsen ennast siis ka juba agressiivsemalt vastates , kui ma näen , et sellest niisugusest malbest lähenemisest ei piisa ja kuna me oleme tänase päevani lasknud ennast nii-öelda peksta kottida , siis jah , siin ei ole enam võimalik mingeid läbirääkimisi pidada , aga niimoodi indiviidide tasandil just see , et poliitikutele läheneda kui inimestele , kelle puhul ma näen , et see hing veel kuskil nagu kontaktis on , väga paljudel ei ole , päris paljud on ikka niimoodi , et saad aru , et noh , see hing on kuskil , ma ei tea , teisel planeedil juba omadega ja siis see lihakeha siin mängib mingit juhti ja maru otsustajad tegelikult on lihtsalt kaugjuhitav niisugune biorobot ja ma olen poliitikute seas näinud neid bioroboteid , kus noh , sa saad aru , et kedagi pole kodus , ta teeb mingeid asju , ta justkui on kohal , aga tegemist on biorobotiga juba . aga mina omalt poolt , see vandenõuteooriate teema on päris hea teema , ma ise mõtlesin , et ma räägiks natuke lähemalt sellest , kuidas ma mingeid ohte olen läbi näinud just nendes kohtades , kus tullakse meile nii-öelda heana , okei , peavool tuleb mingi hea jutuga , poliitikud tulevad hea jutuga , sa saad aru , et veits kahtlane võib-olla , aga just need nii-öelda meie inimesed , kui nad on tulnud mingi niisuguse hea asjaga ja siis , kuidas intuitsioon hakkab tööle ja lihtsalt need näited , kuidas siis hiljem on selgunud , pekki , mul oli õigus . et see oleks nagu minu selline jah . Mina tahan käia , ma tahan seda öelda siia selle saate osa lõpetuseks , et siis on ta avalikult ka välja käidud , et siis mul ei ole tagasiteed , et võib-olla laiskus hakkab siin jalaga tagumikku peksma , et tulemas on saade nimega Vox Populi Vox Dei , rahva hääl on jumala hääl , ehk siis ma olen loonud oma YouTube'i kanali  et noh , niisugune lähinädalatel mul läheb natukene aega , et ennast tehnika vidinate jubinatega kurssi viia ja 2 tundi sissehelistamist tsensuuri vabalt , noh , kui ikka päris , noh , kuna see on nädalavahetusel ja keegi arvab , et võiks keset pidu rääkida , kui lahedal on olla , et siis võib-olla seal kuskil tulevad piirid , aga jah , et vot selline saade on plaanis , nii et anname rahvale hääle ja miks tegelikult ma sellise asja välja mõelnud olen , sellel on lihtne põhjus , kui kunagi Kuku raadiosse sai iga tund päeva aeg helistada sisse , niisugune circa 15 minutit , see kaudati ära ja Kuku raadio mõtleva inimese raadio päevaprogrammist on saanud lastesaade , nagu meie uudistesaated telekas on ja ainuke koht minule teadaolevalt , kuhu inimesed sisse saavad helistada , on siis 15 minutit päevas Vikerraadiost , mis on meie maksumaksja raha eest kinni makstud , kui sa seal Kaja Kallast kritiseerima hakkad , siis torgatakse vahele . aga räägi näiteks sellest , et jõulud on tulemas või mis moosi keegi keetis , siis räägi lõputult , aga olgu , minu poolt kõik selle . no väga-väga hea , ma kohe jätkaks sellega , et ootan endiselt kirju kogukonna põhise sotsiaalmeedia platvormiga liitumise sooviavaldused info@matisklee.ee . samuti ootab eestiees.com uudisteportaal siis endiseid ja praeguseid ühiskonnaelu tegelasi , keda on nii-öelda tühistamine puudutanud ja keda peavool enam üldse kuulda ega näha ei taha , siis eestiees.com võtab ilusti teid vastu , et tere tulemast . ja kõigile neile , kes arvavad , et me ajame lolli juttu , ära mölise , tee paremini ma panen siia otsa ühe analoogse nalja kohe , kuidas mul üks tuttav pangatellerile ütles , et kuradi pangad , te ju röövite ja teller ütles selle peale , ära ole kade , tee järgi väga ilusad mõtted aga sellega siis lõpetame , et aitäh , kallid sõbrad , et meid kuulasite . järgmine kord taas teiega , siis juba uute teemadega . Saade kuulatav Kagu ja Nõmme raadios ning kindlasti külastage meie Patreoni fännilehte patreon.com/ veebiraadio , veebiraadio siis 2V-ga , kus kuulete saate lindistuse täisversiooni . kõike head ja nägemist . nägemist . nägemist . kuulasite veebiraadiot .
külastage kindlasti ka meie uudisteportaali www.eestieest.com.